touch the May nga po sound mga kabangers, may of gabi silence. kanina. Manarami-dami ako. And in the naked light I saw Sister, kuan, anawan ni Damo ang plan. Kay gikuan o mayuma. talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that was never shared. And no one dared disturb the sound of silence. Fools say now you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words and I'm a hate reach you. Hear my words and I'm a hate reach you. But my words like silent raindrops fell and echoed in the world. I'm silent. Parang ina daw kuno gid mo gawas ang pinamakasulod ang ayuma. Oh, hello guys, narami. Oh, di ba? Sige, bye-bye guys. See you soon. Hello, may hapon mga kabangers, may gabi ka din. Oh, narami dani oh. Nami sa ospital akong sister. Gikuan, tanawan ni dako ang tiyan kay gikuan og mayuma. Oh. pati yang sulitang day, tanawa giakip og kuan. Giapel siya og kuan day. Sulitang na. Nara ko mga sister, mga gwapa. Oh, kung mga pag-umangkens nga mga gwapa sad. Problema lang day kay unsa ka pagpangian ako igsuon. Yang sulitang digda, guys. Tanaw, giapil og kuan, giapil og kini ang gikuan sa doktor kay para di na daw kuno gid magawas ang pinamakasulod ang ayuma. Oh, hello guys, narami. Oh, di ba? Sige, bye-bye guys. See you soon.